Һаумыһығыҙ сәгелдәкте ҡарап ултырыусы ҡыҙҙар, малайҙар. Сәләм! Беҙ бөгөн Камила һәм Айгиз менән Ғафури районына экскурсияға килдек. Ҡарағыҙ ниндәй тояғыш. Әйҙәгеҙ улар менән яҡынданыраҡ танышайыҡ. Әйҙә. Донъялағы иң ҙур ҡош. Шәп йүгерә был таныш. Тик оса ғына белмәй шул. Оҙон муйын дөйәғыш. Таныш булығыҙ, дуҫтар. Бына был ҡара Африка дөйәғышы. Улар бик шәп йүгерәләр, әйме, Асия апай? Эйе, Камила, бик дөрөҫ әйтәһең. Уларҙың хатта тиҙлектәре сәғәтенә 75 километрға ла етергә мөмкин икән. Асия апай, улар ҡурҡһа, башын ергә тығалармы? Юҡ, улар әлбиттә башын ергә фәлән йәшермәйҙәр. Йыртҡыс килеп сыҡһа, улар ҡатып ҡалалар икән. Шуға ла йыртҡыс уларҙы берәй ниндәй ҡыуаҡ тип уйлай һәм уларға теймәйенсә үтеп китә икән. Дөйәғышты гигант ҡош тиһәң дә хата булмаҫ. Сөнки уның буйы метр ярымдан алып 2 метрҙа 70 сантиметрғаса етә. Ауырлығы хатта 130 килограммда була ала икән. Муйыны һәм аяҡтары бик оҙон уның, ә мейеһе грек сәтләүге тиклем бәләкәс кенә. Был ҡоштар экваторға яҡын урынлашҡан асыҡ саванналарҙа һәм ярым сүлдәрҙә йәшәйҙәр. Дөйәғыштар бик шәп йүгерә. Уны донъялағы бер чемпион да ҡыуып китә алмай. Ә уларҙың йомортҡалары тәбиғәттә осраған иң ҙур йомортҡа һанала. Был йомортҡаны бешерер өсөн уны тәүҙә бысҡы йәки сүкеш ярҙамында ярырға кәрәк. Сөнки уның ҡабығы бик ҡалын. Ә тағы ла дөйәғыш йомортҡаһының тышынан рәссамдар төрлө сувенирҙар яһайҙар. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар, бына был тауыҡ йомортҡаһы. Тотоп тор әле. Ә бына был динозаврҙыҡы тип уйлап ҡуя күрмәгеҙ. Был дөйәғыш йомортҡаһы. Дөйәғыш йомортҡаһы үҙенең төҙөлөшө менән тауыҡ йомортҡаһына оҡшаған. Әгәр ҙә унан беҙ омлет бешерһәк, уны 10-15 кеше ашап туя ала. Был ресторандарҙа бик ҡыйбатлы ризыҡ тип һанала. Ә Африка илдәрендә дөйәғыштың йомортҡаһынан бешерелгән аҙыҡ ул милли ризыҡҡа һанала икән. Был хәл Японияла булды. Беҙҙең экспедиция ҡалаға юлланды. Вулкандың кратерына төштөк. Шул ваҡыт вулкан атып ебәрмәһенме? Йәнеҙгес тауыш. Тегендә бында таштар оса. Ҡайнар лаваға. Ҡотосҡос хәл. Вәтәй. Шунан? Шунан ни? Мин барыһын да ҡотҡарҙым. Konnichiwa, oshimate, meteo sakare koreneka, banzai. Кем ул? Минеңсә был панда. Ә ниндәй панда? Ниндәй тип? Улар көнсығышта йәшәй. Ә нимә кәрәк уға? Нимә кәрәк тип? Һин беләһеңдер, моғайын. Һин бит ул яҡтарҙа булғанһың. Мин? Хәҙер барыһын да асыҡлайбыҙ. Welcome, tourist! Konnichiwa, oshimate, meteo sakare koreneka, banzai. Ҡарала, Аҡтылып, минеңсә ул аҙашҡан ахыры. Юҡ, ул бит турист. Беҙҙең урмандарҙың иҫтәлекле урындарын күрергә тип килгән. Үҙегеҙҙе өйөгөҙҙә кеүек хис итегеҙ. Хәҙер һеҙгә экскурсия үткәрербеҙ.
Бына был безнең аш бүлмәһе, бында без ашайбыз. Тегендә безнең фотолар, был безнең люстра, игътибар итегез. Ул эше тәҙрәнән бик хозур күренеш. Карале, ул безне аңлай дип уйлайһыңмы? Куй әле! Телескоп, һуңгы модель. Күк есемдәрен күзәтү өсөн. Һәм экскурсия безнең һуңында ишек. Ул ук ине өсөн, шулай ук сыгы өсөн. Танышуыбызга бик шатбыз. Һау булыгыз, хушыгыз. Уга охшаны шикелле. Ақталып, минең сал шулай адашкан. Юк. Уның ашагыһы килә. Ақталып, әнең ул улай булгас ашамайың? Уларда көн сыгышты юла шулай. Сей церемония дигән балалар. Без сәйде, былай гына церемония гына сәбәт. Әйе. Я, хәерле юл. Ак юл һеҙгә. Көн сыгыш. Ақталып, мин һиңә адашкан дип торам бит. Юк. Ул бит турист. Сувенир алырга тик килгән. Ә нимә бүләк итәргә икән һуңга? Әллә һинең телескопыңны бирәйекме? Юк, нимә? Ул бит өр-яңы. О, карале. Сәгать охшаны. Konnichiwa, oshimate, goreigai. Banzai! Haya! Mesete kore gonzaimasu. Arigato. Mata masaradek. Mesete kore gonzaimasu. Arigato. Mata masaradek. Хошыгыз. Хушыгыз. Һау булыгыз. Ау булыгыз. Хошыгыз. Әйтеп торам бит, адашкан дип. Елмаеп һау булашабыз. Хошыгыз. Хош булып тор. Икән йөрі. Хушыгыз, ау булыгыз. Ау булыгыз. Һау булыгыз. Һау булыгыз. Турист бит ул. Әмма адашкан турист. Хошыгыз. Хуш. Һау булыгыз. Ак юл һеҙгә. Турист бит ул. Хушыгыз, ау булыгыз. Ана карагыз әле. Бу туягыштарның ике генә бармактары бар. Ә тубыктары артка табан бөгелә. Шуга ла уларның аяктары бик көчле икән. Улар хатта типһәләр таш та ярырга мөмкин. Бuna шундай аяктар булган элекке динозавр дәврендә, динозаврлардан хатта. Күрәһегезме? Достар, әһез беләһегезме? Дөя һүзе гарәп теленнән тәрҗемә иткәндә матур дигәндә аңлата икән. Буна бу матуркайның исеме Актау. Дөяләр улар сүллектә икешәр атна азыкһыз һәм һыуһыз яшәялар. Күрәһезме, уларның үркәстәре бар. Буна шунда улар май туплайдар. Ошо май аркаһында улар шулай озак итеп азыкһыз һәм һыуһыз яшәялар икән. Тырыш дөя йөк ташый, ашыкмай гына яйлап. Үркәсе булһа матур, бесән бирәйем мактап. Актау, Актау. Ой, китә барды.
Дөя эссе һәм коры сүл климатына бик яхшы яраклашкан хайван. Озын кирпектәре уны ком бураннан, ә калын тояктары аяктары бешүдән хаклай. Был хайван һауһыз бик озак яшәй ала, ә эскәндә инде һуды 100 литр самаһы эсә икән. Сүллектә яшәүче халыктар өчен дөя изге хайван һанала. Ул бик егәрле йөк ташусы, һыу яткылыгын әллә нисә сакрым аша һидүсән. Ә тагы ла дөянең һөте лә бик файдалы. Камила, Айги, сезгә был хужалыкта кунакта охшагандыр бит шулай? Әйе! Искәй дусларыбыз сезгә лә охшагандыр. Яйгы ялыгып матур үтһен, ә безгә кайтырга вакыт. Һау булыгыз! Хушыгыз, кызлар, малайдар.